Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yie nyei Tin-Hungh, meih za'gengh longc haic bun yie. Meih gengh ziepc zuoqv nyei hnamv yie taux daauh taux mueiz. Tov meih ceix fuqv, tov meih ceix en, tov meih ziux gouv weic meih korv-lienh yie mbuo zuiz-mienh. Yie nyei Tin-Hungh, yie buangh kouv naanc tov meih tengx. Meih gengh dau yie, meih tengx bun yie maiv gamh nziex. Yie ndaauv kaux Ziouv, dengv Ziouv nyei mbuox, bun yie duqv hingh weic meih se zoux yie nyei Tin-Hungh. Yie nyei Tin-Hungh, meih se zoux zien jauv, oix mingh tin-dorngh, oix zuqc yangh horpc jauv. Yesu zoux jauv, yaac zoux zien leiz, bun yie yangh zaqc maiv bieqc mingh zaaix fai mbiaauc leiz meih. Yie nyei Tin-Hungh, za'gengh maaih hatc maaz, Ziouv gengh nernh jiex meih hingh jiex nyungc-nyungc. Yie maiv gamh nziex, maaih Singx Lingh dorh, duqv Ziouv caux yie, duqv Ziouv dorh yie yangh cing-nzengc jauv. Yie nyei Tin-Hungh, weic duqv zuangx longc yie mienh ceng, baaux ceng Zaangc Diex, ceng Yesu caux ceng Singx Lingh. Daaih hopv Ging-Sou, yaac ei jienv zoux. Yie oix ceng Ziouv weic meih a'hneiv zipv mienh buoqc zaangc. Yie nyei Tin-Hungh, meih se zoux zien jauv, oix mingh tin-dorngh, oix zuqc yangh horpc jauv. Yesu zoux jauv, yaac zoux zien leiz, bun yie yangh zaqc maiv bieqc mingh zaaix fai mbiaauc leiz meih. Yie nyei Tin-Hungh, za'gengh maaih hatc maaz, Ziouv gengh nernh jiex meih hingh jiex nyungc-nyungc. Yie maiv gamh nziex, maaih Singx Lingh dorh, duqv Ziouv caux yie, duqv Ziouv dorh yie yangh cing-nzengc jauv. Yie nyei Tin-Hungh, yie duqv yiem faanx maaih leiz gong. Yie jangx taux Ziouv maaih la'kuqv Ziouv tengx jiex daaih. Heuc Ziouv fingx jiex, yiem hnyouv yie hiuv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Yiem hnyouv yie hiuv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Yesu naaic meih hnamv yie nyei fai? Meih hnangv haaix dauh Yesu nyei waac? Hnamv Ziouv Yesu maaih daanh yiem zuiz. Hnamv Ziouv yiem hnyouv hec Ziouv nyei waac. Hnamv Ziouv Yesu zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh. Hnamv Ziouv nyei mienh leih goiv waaic sic, bun Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc. Hnamv yie hnamv Yesu nyei fai? Ninh daaih weic yie, yie ziangh weic ninh. yie duqv longx. Yie hnamv Yesu weic ninh hnamv yie. Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz yietc seix. Yesu hnamv mbuo, ninh daaih zuov mbuo. Hoqc jiex nyei hnamv benx sieqv nyei hnamv. Mbuoqc horngh nyei hnamv, beiv fuqv nyei hnamv. Hnamv mbuo hnamv Yesu nyei fai? Ninh daaih weic mbuo, mbuo ziangh weic ninh. Ninh zuqc ndiev mungv bun mbuo duqv longx. Mbuo hnamv Yesu weic ninh hnamv mbuo. Maaih maaih mienh hnamv hnangv Yesu hnamv. Maiv dungx lorz hnamv yiem naaiv baamh gen. Zipv Ziouv nyei hnamv zunv hnamv bun Ziouv. Kungx Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Mbuo laanh laanh nyei maengc hnangv norm dangh doic, maaih deix ziux jienv njang, corc maaih deix yiem hmuangx Ziouv nyei Singx Lingh haic, fingx mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo hnangv dangh njang ziux naaiv lungh ndiev. Dorh jienv Ziouv nyei njang mingh ziux hmuangv nyei dorngx, lorz maaih lamh hnamv nyei hnyouv mun nyei mienh. Nanv jienv Ziouv nyei njang bun mienh mangc duqv buatc, dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh, dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Buangv kouv nyei gorx-youz, meih maiv haih njoux ganh, dorh meih nyei maengc daaih fungx bun Yesu. Buangv nzauh nyei dorc-nziex, zuqc kouv buangh naanc zingh, dorh meih nyei youh zaux an ziepc nzaangc jaax. Dorh jienv Ziouv nyei njang mingh ziux hmuangv nyei dorngx, lorz hnyouv nzauh nyei mienh zuqc zuiz ndoh jienv. Nanv jienv Ziouv nyei njang bun mienh mangc duqv buatc, dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh, dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Mbuo benx yietc hmuangv doic, maaih hnyouv zunc duqv fienx, bun Ziouv nyei njang gorngv lungh ndiev nyei mienh daux gaux tov Zaangc Diex dengv Yesu nyei mbuox, bun mbuo zoux dangh njang yiem hmuangx nyei dorngx. Dorh jienv Ziouv nyei njang mingh ziux hmuangv nyei dorngx, lorz maaih lamh hnamv nyei, lorz dingx laaih mienh. Nanv jienv Ziouv nyei njang bun mienh mangc duqv buatc, dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh, dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. O yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh aac, meih puix duqv ceng, puix duqv taaih nyei Ziouv. Ziouv yietc liuz ziangh jienv Ziouv Tin-Hungh. Ziouv maiv haih goiv yienc, maiv gunv baamh gen lungh ndiev nyungc-nyungc goiv yienc. Ziouv maiv goiv yienc, Ziouv nyei waac yietc liuz yiem. Ziouv yietc liuz zoux yie mbuo nyei dangh, zoux yie mbuo nyei qaqv, zoux yie mbuo nyei torngv-baaih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei hnamv. Yie mbuo ih hnoi duqv ih ndorm duqv nzuonx taux naaiv juangc jienv, juangc jienv ceng Ziouv nyei mbuox, ceng Ziouv nyei njang-laangc, weic zuqc Ziouv puix duqv ceng, puix duqv taaih nyei Ziouv. Tov Ziouv bun lungh ndiev mienh, nyungc-nyungc mienh, fingx-fingx mienh, juangc jienv ceng Ziouv nyei mbuox, ceng Ziouv nyei njang-laangc, yaac tengx jienv norm-norm jiu-baang ih hnoi juangc jienv buoqc zaangc, juangc jienv ceng Ziouv nyei mbuox, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yaac tengx jienv mbuo ih hnoi nyungc-nyungc zoux nyei horpc Ziouv nyei za'eix. Laengz zingh Ziouv yaac tengx jienv Ziouv nyei bou bun maaih qaqv zunh doz gorngv Ziouv kuv fienx orn yie mbuo nyei hnyouv, dorh yie mbuo lingh wuonh haih hlo faaux yiem Ziouv Tin-Hungh. Nyungc-nyungc yie mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh yaac tengx yie mbuo dauh dauh maaih sin jiex nyei baaux nzung ceng Ziouv. Maiv gunv gox fai lunx, gunv haih fai maiv haih, se juangc jienv ceng Ziouv nyei mbuox. Yietc norm jiu-baang yietc zungv tov Ziouv tengx jienv yietc zungv ih hnoi juangc jienv ceng Ziouv nyei njang-laangc oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Nyungc-nyungc bangc Ziouv nyei en, bangc Ziouv nyei hnamv, bangc Ziouv nyei korv-lienh tengx yie mbuo hnangv. Cuotv liuz Ziouv se maiv ganh dauh, se dongh Ziouv ganh nduqc dauh liuz ziangh jienv zoux yie mbuo ndau kaux dorngx. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo lungh ndiev mienh yietc zungv juangc jienv ceng Ziouv nyei mbuox, ceng Ziouv nyei njang-laangc oc. Laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ziouv zaqc yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Yie zuangx jiu-baang, mbuo lomh nzoih mangc gaax, naaiv baamh gen nyei baengh orn maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo? Zinh nyaanh maaih haaix camv, yaac maaih haaix baengh orn, weic zuqc mbuo ganh nyei hnyouv daaih buangv nzengc waaic nyei sic. Muangx doix dongh en, tov nyauv jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh hmien, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Zuotc liuz bun Ziouv, bun nzengc mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih maaih baengh orn, weic duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Muangx doix dongh en, gauh yaac jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh hmien, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Janx nyei waac gorngv Walk Worthy of God Part 2, yiem yangh zoux ziangh puix Tin-Hungh. Naaiv benx da'nyeic ginc mbuo hoqc taux oc, E^fe^so Sou da'feix zaang da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Jiex daaih mbuo hoqc taux yiem puix Tin-Hungh fai yangh puix Tin-Hungh fai zoux ziangh puix Tin-Hungh nyei eix leiz. Ih hnoi mbuo lengc jeiv mbuo mangc taux gorngv yiem puix nyei mienh aah, hnangv haaix nor ziangh. Corc mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo dorh jienv daaih, mv maaih Ging-Sou deix mbuo longc mbuo jaa-sic deix duqv nyei oc. Mouz laanh mienh nzunc baav mbuo haih doqc janx waac deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic, mv haih doqc deix mbuo longc mienh sou koi jienv lorqc. Yiem fai yangh, ziangh fai zoux puix Tin-Hungh. E^fe^so Sou da'feix zaang oc, da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Ih hnoi benx da'nyeic ginc mbuo hoqc taux oc. Corc mbuo maaih Ging-Sou mbuo juangc jienv koi. Naaiv Baulo gorngv nyei waac ninh gorngv, Yie Baulo weic Ziouv Yesu zuqc wuonx jienv loh, yie kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Jiex daaih wuov norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux yiemc Ging-Sou oc, heuc mbuo yiem puix hnangv haaix nor yiem. Mv baac ih hnoi lengc jeiv mbuo hoqc nyei yiem naaiv da'nyeic yiemc ninh gorngv, oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh. Oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Mbuo nyei hoqc nyei naaiv dongh naaiv ih hnoi oc. Maaih nduqc norm sin, yaac maaih nduqc dauh Singx Lingh, hnangv Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih, maaih nduqc nyungc maaih lamh hnamv, maaih nduqc dauh Ziouv, nduqc nyungc doz sienx, maaih nduqc nyungc wuom nyei leiz jiex, yaac maaih nduqc dauh Tin-Hungh, dongh maanc mienh nyei Zaangc Diex. Ninh zoux maanc mienh nyei Ziouv, longc maanc mienh zoux, maanc mienh zoux ei ninh nyei za'eix, yaac yiem maanc mienh nyei gu'nyuoz. Naaiv jienv mbuo oc, mv deix i yiemc naaiv ninh gorngv oix zuqc yiem maanc sic oc, nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv, hnamv mienh, Oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Mbuo hoqc nyei Ging-Sou naaic dongh naaiv oc. Mv deix i yiemc Ging-Sou naaiv njaaux taux mbuo gorngv hnangv haaix nor haih yiem puix, hnangv haaix nor haih yangh puix, hnangv haaix nor haih zoux puix, hnangv haaix nor ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo sienx liuz Tin-Hungh mienh yie mbuo zuqc haaix nor zoux. Weic zuqc Ziouv Ging-Sou mengh nyei gorngv taux yie mbuox yie mbuo gorngv yie mbuo zuqc haaix nor yangh, oix zuqc haaix nor yiem, oix zuqc haaix nor ziangh, oix zuqc haaix nor zoux puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh hnyouv gaengh, bun yie mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei waac, haih zipv Ziouv nyei waac, liuz haih dorh Ziouv waac daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo haiz camv gorx, Zaangc Diex, mv baac camv nyei yie mbuo mv ei jienv zoux. Zaangc Diex, meih gorngv se gorngv hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc ei jienv Ziouv nyei lingc zoux, ei jienv Ziouv lingc ziangh, ei jienv Ziouv nyei lingc yiem, ei jienv Ziouv lingc yangh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh porv Ziouv nyei waac, bun longc yie nyei nzuih porv Ziouv waac daaih mengh nyei bun sienx Tin-Hungh mienh yiem naaiv zueiz jienv naaiv dongh ninh mbuo haiz nyei mienh, bun ninh mbuo mv maaih dorngx cai gorngv ninh mbuo oix zuqc haaix nor ziangh, oix zuqc haaix nor zoux. Mv baac bun ninh mbuo hiuv duqv cing gorngv ninh mbuo sienx liuz Ziouv nyei mienh ninh mbuo oix zuqc haaix nor ziangh, oix zuqc haaix nor zoux puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Jiex daaih wuov mbuo duqv juangc jienv hoqc taux norm hoc dauh oc, yiem fai yangh fai zoux fai ziangh puix Tin-Hungh. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux da'yietv ginc oc, jiex daaih i norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux da'yietv ginc gorngv haaix nor yiem puix Tin-Hungh. Mv baac mbuo hoqc taux eix leiz oc, yiem puix fai ziangh puix fai yangh puix fai zoux puix naaic daaih doh wuov joux waac. Mv gunv mbuo mienh haaix nor gorngv mv baac daaih doh wuov joux waac. Ninh nyei eix leiz naaic, yiem fai yangh fai zoux fai ziangh naaic eix leiz naaic, mbuo mienh nyei waac nzuqc zunv gorngv naaic benx doix-dangc wuov joux waac. Doix-dangc joux waac naaic, janx-gikc nyei waac naaic, bun mbuo mangc daaih hnangv nziang ga'naaiv nor wuov. Zinh ndaangc mbuo nziang ga'naaiv oc, mbuo zorqv i nyungc daaih an jienv i bung oc, ga'naaiv nziangx oc. Mv nyungc nziangx naaiv an jienv i bung liuz bun fih ndongc nyei. Mbuo nziang naaic hnangv nor nyei, nziang fih ndongc nyei. Maaih eix leiz gorngv oc, mbuo sienx nyei naaic oix zuqc doix-dangc mbuo zoux nyei sic. Nziang naaic hnangv nor nyei, mbuo sienx Tin-Hungh, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic, mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv nor ziangh daaih hnangv nor, benx doix-dangc nyei, benx fih ndongc nyei. Hnangv nor nyei, mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mv baac mbuo ziangh daaih doix-dekc taux mbuo sienx nyei, doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac naaic, mv haih hnangv nor. Naaiv naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei, ziangh nyei maengc oix zuqc ziangh doix-dangc fai doix-diuc Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo yiem puix oc, mbuo nyei maengc, mbuo ziangh, mbuo zoux, mbuo yiem, mbuo yangh naaic puix Tin-Hungh oc. Maaih leiz gorngv puix Tin-Hungh nyei waac, puix Ging-Sou dorh Singx Lingh dorh jienv mbuo zoux nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei, E^fe^so Sou da'3 zaang 16 yiemc mingh taux 20 yiemc ninh gorngv mbuox mbuo gorngv hnangv haaix nor haih yiem puix ninh gorngv oix zuqc bun Singx Lingh zoux Ziouv fai bun Singx Lingh nyei qaqv oc, bun mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz haih fingv jiez daaih. Mbuo ganh naaic mbuo mv haih yiem puix Tin-Hungh. Mbuo ganh naaic mbuo mv haih ziangh puix Tin-Hungh. Mbuo ganh naaic mbuo mv haih zoux puix Tin-Hungh. Mbuo mv haih yangh puix Tin-Hungh. Mbuo ganh nyei qaqv naaic hnangv nor oc. Mv baac mbuo zuqc bangc kaux Singx Lingh bun mbuo. Weic naaiv mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Singx Lingh naaic Tin-Hungh, Singx Lingh wuov dauh oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh, ninh gorngv ei, mbuo zuqc ei jienv ninh nyei domh qaqv oc. Ging-Sou ninh gorngv bun ninh nyei domh qaqv yiem gu'nyuoz zoux gong. E^fe^so Sou da'3 zaang 20 yiemc. Bun Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Maaih leiz gorngv mbuo haiz doz, mbuo doqc doz oc, doqc Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc Singx Lingh naaic ninh zoux gong yiem mbuo nyei maengc oc. Ninh gorngv ninh gunv jienv mbuo, dongh mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc oc, Singx Lingh jiex daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Hnangv nor Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem nyei. Naaiv jienv nyei oc, mbuo haiz mbuo leih go Tin-Hungh, mv zeiz Tin-Hungh leih go mbuo, mbuo leih go Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh zanc-zanc daaih lorz mbuo nyei. Singx Lingh zoux nyei gong oc, Tin-Hungh zoux nyei gong naaic bun mbuo haih ziangh haih yiem puix Tin-Hungh. Mbuo ganh naaic mv maaih qaqv, mv maaih buonv-zeic oc. Ei mbuo ganh za'eix naaic mbuo mv haih, mv baac zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo camv nyei mbuo nyei maengc naaiv, yiem mbuo nyei maengc naaiv ninh gorngv taux gorngv mbuo ganh naaic mbuo mv haih zoux, mv baac hnangv naaiv nor mbuo zuqc nyunc mbuoqc Tin-Hungh, nyunc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo haih zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, mbuo yaac hoqc taux gorngv weic haaix nyungc oc, weic haaix nyungc mbuo zuqc yangh, oix zuqc yiem, oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux puix sienx Tin-Hungh mienh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, mbuo buatc taux weic E^fe^so Sou da'1 zaang mingh taux da'3 zaang oc, weic mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, liuz Singx Lingh ceix nyungc-nyungc fuqv bun mbuo oc. Wuov nzunc hnoi weic zuqc Tin-Hungh ceix nyungc-nyungc fuqv bun mbuo, bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, bun Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo hnyouv. Weic naaiv oc, mbuo zuqc yangh, oix zuqc yiem puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo camv gorx. Ninh gorngv hnamv naaic benx siev nyei hnamv oc. Maaih mienh ndongc naaiv hnamv siev ninh maengc weic mbuo naaic, mbuo hnangv nor ziangh weic ninh. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo yaac buatc cing gorngv mbuo caux Tin-Hungh yangh oc, caux Tin-Hungh yangh hnangv nor yangh. Ging-Sou ninh gorngv yiem seix zaangc, yiem seix zaangc ziouc zoux puix Ziouv, yaac zanc-zanc zoux horpc ninh nyei hnyouv, haih zoux duqv nyungc-nyungc kuv sic, yaac yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh. Ko^lo^si Sou da'1 zaang da'10 yiemc. Heuc mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, yiem seix zaangc zoux puix Tin-Hungh, zanc-zanc zoux horpc ninh nyei hnyouv. Mbuo maaih ziex dauh mienh, mbuo zuiz-mienh oc, mbuo oix zoux horpc gorqv-mienh nyei hnyouv zeiz hnangv. Maaih deix zoux auv mienh oix zoux horpc gorqv-nqox hnyouv, maaih deix zoux nqox mienh oix zoux horpc gorqv-auv nyei hnyouv, maaih deix zoux fu'jueiv zoux horpc gorqv mbuo domh mienh nyei hnyouv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz naaic, mouz laanh mienh mbuo mouz deix nor, oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv naaic hnangv nor, Tin-Hungh haaix nyungc bun Tin-Hungh a'hneiv oc? Haaix nyungc bun Tin-Hungh a'hneiv se yiem Ging-Sou. Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor zoux bun Tin-Hungh a'hneiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh za'eix cingx daaih haih yiem puix, haih ziangh puix, haih yangh puix Tin-Hungh. Zorqv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix yiem naaiv Ging-Sou, mbuo mv doqc Ging-Sou naaic, mbuo mv hiuv duqv ninh nyei za'eix naaic hnangv nor oc. Weic naaiv ziex nzunc mbuo mingh dorngc jauv, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh oc, hoic mbuo ganh nyei maengc, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh naaic longx gau bun mbuo, nyungc-nyungc ninh oix bun mbuo duqv longx nyei sic hnangv nor. Hoqc Ging-Sou nyei eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, mbuo juangc jienv mangc gaax Baulo ninh hnangv nor gorngv. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux Baulo kuinx E^fe^so jiu-baang oc, ninh hnangv nor kuinx. Ninh gorngv Baulo nyei mauv caux kuinx sienx Yesu nyei mienh aqv, bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh liuz haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh. Naaiv naaic hnangv nor, yie kuinx meih mbuo nor, ninh gorngv, mbuo mienh nyei waac gorngv kuinx joux waac naaic mv gaux gorngv fungc aqv. Naaiv naaic tov oc, mv baac tov naaic mv yaac mv gaux yaac. Yie tov mbuo gan longx Tin-Hungh, tov mbuo yangh puix Tin-Hungh, tov mbuo sienx puix Tin-Hungh, tov mbuo yiem puix Tin-Hungh, tov mbuo yangh puix Tin-Hungh naaic mv gaux gorx. Hnangv nor tov oc. Mv baac mv joux waac naaiv, Janx nyei waac naaiv maaih aengx gauh ndo jiex. Baulo gorngv, yie gueic jienv tov mbuo buatc nyei loz-hnoi mbuo mienh wuov, dongh mbuo zaangc zienh nor, yie haiz nyei die gorngv ninh mbuo jiemc daaih, mienh daic mingh oc, liuz oix zuqc heuc zaangc mienv mienh daaih tengx nor, mingh taux gueic jienv tov mv baac mienh zungv daaih tengx. Mbuo buatc taux naaic, naaiv dongh mv nyungc nyei. Baulo ninh gorngv, yie hnangv nor tov meih mbuo, weic zuqc Tin-Hungh ndongc naaiv longx bun mbuo, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz, weic zuqc mbuo sienx zien leiz, mbuo gan zien leiz mienh. Naaiv ninh gorngv, yie tov mbuo, yie hnangv nor tov. Tov mbuo yangh puix Tin-Hungh, yiem puix Tin-Hungh, ziangh puix Tin-Hungh, zoux puix Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc ninh hnangv nor tov oc? Weic zuqc ninh hnangv nor gorngv, tov mbuo yangh puix Tin-Hungh, tov mbuo yiem puix Tin-Hungh, tov mbuo ziangh puix Tin-Hungh, zoux puix Tin-Hungh oc. Weic zuqc hiuv duqv zien leiz cingx daaih haih ei zien leiz. Muangx longx oc, mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo se haih ei zien leiz. Zien leiz haih bungx nqoi mbuo. Se gorngv zien leiz haih tengx mbuo simv nqoi zuiz jauv, simv nqoi waaic nyei sic. Weic naaiv ninh se tov mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, tov mbuo yangh puix Tin-Hungh. Zunh doz mienh nyei mauv naaic hnangv nor, mbuo daaih taux naaiv naaic mbuo ninh gorngv zoux haaix nyungc ninh longc mbuo nyei 30 buon mbuo nyei ziangh hoc. Nyei mauv naaic zoux haaix nyungc mbuox mbuo taux naaiv, nyei mauv yaac fih hnangv nyei oc. Nyei mauv naaic fih hnangv nyei, oix kuinx meih mbuo, oix nunz meih mbuo, bun mbuo sienx Yesu nyei mienh hoqc hiuv Ging-Sou. Hiuv Ging-Sou daaih liuz ei hiuv nyei, liuz cau fiem taux dongh mienh hiuv nyei mingh mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Yiem E^fe^so Sou da'4 zaang da'1, Baulo gorngv, yie Baulo weic Ziouv zuqc wuonx jienv loh. Ninh gorngv mv gunv ninh zuqc wuonx jienv loh, ninh yaac yiem puix Tin-Hungh, ninh yaac yangh puix Tin-Hungh, ninh sienx puix Tin-Hungh nyei. Weic naaiv oc, weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem ninh nyei maengc, Tin-Hungh yaac zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Meih mbuo oix zuqc yangh, oix zuqc yiem, oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh tov hnangv nor nyei, ninh kuinx oc, ninh heuc, ninh nunz. Mv gunv mbuo nyei waac hnangv nor gorngv baac, yie hnangv nor gorngv oc, mbuo zoux domh mienh, mienh naaiv hnangv nor mbuo mangc hiuv oc. Se gorngv mbuo maaih fu'jueiv mv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, haaix nyungc mbuo haih zoux nyei mbuo mv oix zoux bun ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac? Mbuo haih tov, haih nunz, haih njaaux, haih kuinx, haih heuc. Nyungc-nyungc dongh mbuo haih zoux nyei oc, weic zuqc mbuo oix hiuv duqv bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zeiz hnangv. Weic zuqc se gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh ndortv deic nyuoqc oc, yietc liuz mv duqv caux mbuo yiem tin-dorngh naaic, haaix nyungc jaaix jiex jienv jiex ndongc naaic mv maaih nyungc aqv. Mbuo zoux domh mienh mienh hiuv duqv oc, nduqc nyungc mbuo haih dorh duqv mingh tin-dorngh oc, mbuo nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh oc, hnangv nor nyungc-nyungc dongh mbuo haih zoux nyei, nyungc-nyungc dongh mbuo haih zoux nyei, nyungc-nyungc mbuo maaih qangx nyei oc, mbuo zoux nyei, mbuo ziangh nyei, mbuo yiem nyei, mbuo yangh nyei oc, puix Tin-Hungh weic zuqc bun ninh mbuo haih buatc taux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic ninh eix leiz naaic hnangv nor nyei. Baulo ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, yie kuinx sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux, oix zuqc yiem, oix zuqc yangh puix Tin-Hungh. Weic haaix nyungc oc? Weic haaix nyungc? Se gorngv maiv yiem puix Tin-Hungh, zoux bun Tin-Hungh mv duqv njang-laangc. Mv yiem puix Tin-Hungh nor, mbuo buatc oc, mv duqv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuo oc, yiem mbuo buatc taux yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou, ei Tin-Hungh nyei waac duqv Tin-Hungh fuqv, mv ei Tin-Hungh waac zuqc zioux zuqc hoic. Se gorngv mbuo maaih m'zing mienh, mbuo mouz laanh mienh buatc nyei oc. Se gorngv mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv ei jienv Tin-Hungh waac nyei, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, mbuo buatc ninh mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx nyei, mv gunv ninh mbuo yiem fatv yiem go baac hnangv nor fih hnangv nzengc. Mv baac zorqv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix oc, buangh zuqc sic yiem ninh mbuo maengc, buatc ninh mbuo gengh maiv lamh kaux dorngx, mbuo gengh gauh cau fiem jiex. Naaiv naaic hnangv nor cing nyei. Se gorngv maiv maaih Tin-Hungh oc, yiem mbuo maengc naaic gengh maiv lamh kaux dorngx. Weic naaiv mbuo gengh cau fiem gorx, mienh yaac buatc oc, Yesu yiem mbuo. Naaiv jienv nyei naaiv, jienv gorx bun mbuo yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, zoux haaix nyungc mbuo yangh, mbuo yiem, mbuo ziangh, mbuo puix naaic, mienh haih buatc Yesu yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Maaih deix naaic ninh mbuo mv haiz Yesu, mv baac ninh mbuo buatc mbuo ziangh, buatc mbuo zoux. Yiem naaiv Ging-Sou naaic, mbuo ziangh, mbuo zoux, mbuo yangh, mbuo yiem, puix Tin-Hungh naaic, gauh mbui jiex nyungc-nyungc mbuo haih gorngv mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Mv daan hnangv, mbuo ziangh, mbuo yiem, mbuo ziangh, mbuo yangh nyei naaic, puix Tin-Hungh nyei mienh naaic, gauh bun mienh oix sienx jiex Tin-Hungh. Mv gunv mbuo mingh haih mingh mbuox ninh mbuo, mv gunv ninh mbuo butv baengc sienx fai ni, mv gunv zuqc zienh zuqc mienv hoic ninh mbuo sienx fai ni oc, mv baac ninh mbuo buatc mbuo yangh, buatc mbuo yiem, buatc mbuo ziangh, buatc mbuo zoux puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv gauh nqaengc jiex, gauh mbui jiex gorngv taux nyungc-nyungc dongh mbuo haih zoux nyei mbuox taux Tin-Hungh nyei jauv. Corc mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, Gong-Zoh Sou hnangv nor ninh gorngv, mv deix siang-jiu-baang mienh ninh mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc tipv bieqc jiu-baang. Mbuo oix mienh tipv bieqc mbuo jiu-baang oc, mouz laanh mienh zunv hnyouv daaih gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Hnangv nor nor ga'nyiec dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc sic yiem ninh mbuo maengc oc, ninh mbuo buatc mbuo buangh zuqc fih hnangv nyei, mv baac buatc mbuo nyei maengc ganh nyungc nyei, ninh mbuo gorngv, Yie mbuo hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc buatc mbuo maaih lamh kaux dorngx nyei, mbuo buangh zuqc sic fih hnangv nyei. Naaiv naaic mbuo zungv zuqc gorngv taux nyungc, mbuo buatc taux Baulo ninh gorngv, Yie mbuo zungv zuqc zunh haaix nyungc, yie mbuo taux haaix ndau haiz mienh gorngv taux mbuo jiu-baang sienx longx Tin-Hungh, ninh mbuo oix sienx Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor ziangh, yie naaiv hnangv nor. Jiex daaih mbuo taux hiuv Tin-Hungh nyei waac ndongc haaix jienv oc. Corc mbuo mv hiuv Tin-Hungh waac naaic, mbuo mv haih oc, mv haih yangh, mv haih yiem, mv haih ziangh, mv haih zoux puix Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac. Se gorngv mv hiuv duqv hnangv haaix eix, zien maaih camv gorqv hiuv duqv nyei mv ei yaac maaih nyei, mv baac mv hiuv duqv Tin-Hungh waac naaic gengh mv haih ei. Weic naaiv doqc Tin-Hungh waac naaic jienv haic. Maaih haaix dauh mbuo gorngv, Mv dauh mienh naaiv haih sienx longx Tin-Hungh, haih gan longx Tin-Hungh, haih maaih sienx fim nyei Tin-Hungh, mv baac mv doqc Tin-Hungh waac, mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, mv haih oc. Mv haih ziangh ei Tin-Hungh za'eix weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac. Weic naaiv jienv gorngv mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac, zuqc hoqc Tin-Hungh waac, hiuv duqv liuz ei jienv zoux. Tin-Hungh nyei waac naaic goux mbuo leih ndutv zuiz oc. Zoux haaix nyungc mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac? Tin-Hungh waac naaic goux mbuo leih ndutv zuiz. Singx Nzung Sou 119 zaang 11 yiemc ninh gorngv, Yie siou meih nyei waac yiem yie nyei hnyouv weic bun yie maiv baamz zuiz dorngc meih. Zorqv mbuo ei jienv Tin-Hungh waac yiem mbuo nyei maengc nor, haaix zanc mbuo maaih zuiz nor, mbuo hiuv duqv mbuo yietv taux, yietv buangh zuqc haaix nyungc sic nor, zorqv mbuo siou jienv Tin-Hungh waac yiem mbuo hnyouv naaic, mbuo hnangv nor nyei. Mv nyungc naaiv zuiz seix oc. O, naaiv yie zuqc siou jienv Tin-Hungh waac bun yie mv baamz zuiz. Mbuo saauv taux zuiz jaax-zinh oc. Zuiz jaax-zinh, saauv taux deic nyuoqc naaiv gengh, ndortv deic nyuoqc naaiv gengh hnamv zaaic nyei. Zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo sienx maaih deic nyuoqc oc. Deic nyuoqc ndongc haaix kouv, zorqv mbuo mangc taux butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv wuov oc. Ndortv deic nyuoqc mingh ndongc haaix kouv, zorqv ndongc naaic yie mv oix mingh, naaic zungv bun mbuo haih simv nqoi mv oix mingh ndortv nyei dorngx aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo haih hingh jiex zuiz se weic Tin-Hungh nyei waac zanc-zanc zanx jienv mbuo nyei hnyouv. Mv yiemc Ging-Sou naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo zanc-zanc suei zuiz, zanc-zanc zuiz morh linc oc, weic zuqc mbuo mv dorh Tin-Hungh waac daaih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv siou jienv Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv naaic, bun mbuo mv baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Weic naaiv Baulo heuc Ko^lo^si mienh oc, oix zuqc zaangh Giduc nyei doz buangv meih mbuo nyei hnyouv. Ko^lo^si Sou da'3 zaang 16 yiemc, hnangv nor zaangh Tin-Hungh waac buangv mbuo nyei hnyouv. Mbuo zaangh Tin-Hungh waac buangv mbuo hnyouv naaic, maaih eix leiz gorngv mbuo mienh waac gorngv ziux yiez fei fangv, mbuo doqc, mbuo hoqc, mbuo buih, mbuo nzamc, mbuo dorh daaih corngh, mienh zunh oc, mbuo muangx, mbuo ganh doqc. Naaiv ziex nyungc mv gunv mbuo hnangv nor gorngv aqv baac, cong-mengh waac gorngv weic zuqc haaix norm dorngx maiv maaih cong-mengh, maaih orqv sic buangv nzengc. Naaiv hnangv nor, ninh gorngv haaix norm dorngx, ninh gorngv haaix norm dorngx mv maaih cong-mengh, wuov norm dorngx maaih orqv sic buangv nzengc. Se gorngv meih mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, maaih haaix nyungc haih tengx duqv mbuo dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc? Naaiv hnangv nor nyei, mauv nyei jauv oc. Buatc mienh mauv mv maaih Tin-Hungh waac nor, mbuo hnangv nor oc, hnangv naaiv tengx duqv mbuo. Liuz wuov zanc zorqv mbuo doqc taux Ti^mo^tai Sou ninh gorngv, o, mv dungx mauv. Hnangv mienh nor mauv weic zuqc haaix nyungc? Mauv zinh mauv nyaanh nor zuqc nzuqc nzopv jienv hnyouv. Liuz mv zuqc Ging-Sou gorngv oc, mbuo nyei m'zing mbuo buatc maaih ziex dauh weic hnangv nor zuqc nzuqc nzopv jienv hnyouv, maaih mun nyei jauv yiem ninh mbuo maengc. Maaih deix mun gorngv zungv haih daic nyei oc, nzuqc nzopv hnyouv naaic mv hiuv duqv hnangv nor mv baac gengh mun gorngv mv fungc aqv. Eix leiz naaic hnangv nor nyei, maaih mun nyei jauv maaih hnangv naaiv, maaih deix corc laaix naaiv hoic maengc nor Ging-Sou gorngv, weic zuqc hiuv duqv nyiemc Ging-Sou daaih tengx jienv bun mbuo mv mauv mi'aqv. Liuz wuov zanc hnoi mbuo buatc taux diuh nyungc jauv Ging-Sou ninh gorngv, corc maaih haaix nyungc zuiz daaih hoic zuqc mbuo nyei maengc, mbuo jangx taux, o, zoux nyungc zuiz mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Corc mbuo doqc taux da'yietv Ko^lin^to Sou da'6 zaang oc, mbuo buatc taux, o, hnangv nor deix Ging-Sou naaic mv deix zuiz seix zuqc yie nyei, zoux nyungc zuiz mv duqv yiem tin-dorngh guoqv mienh, yie sienx Tin-Hungh mienh, yie mv haih baamz nyungc zuiz. Ging-Sou nyei waac hnangv nor tengx jienv mbuo. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mv deix waac nor, mbuo daaih ndortv jienv mi'aqv oc. Weic zanc mbuo buatc taux maaih ziex dauh ninh mbuo ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac ninh mbuo zoux dongh mv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv nyei zuiz. Hnangv nor naaic, ninh hnangv haaix doix-diuc, maengc hnangv haaix yiem puix, hnangv haaix yangh puix, hnangv haaix zoux puix, hnangv haaix ziangh puix Tin-Hungh. Sortv Tin-Hungh gorngv zoux nyungc zuiz mienh mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Hnangv nor mbuo zoux jienv nyungc zuiz, baamz jienv nyungc zuiz mingh mienh, mbuo gorngv nyungc mienh duqv njoux nyei, naaic hnangv haaix doix-diuc Tin-Hungh waac? Ziangh gengh mv doix-diuc yaac aav, mv doix-dangc yaac aav, mv zeiz puix sienx Tin-Hungh mienh aqv. Naaic eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac liuz haih dorh Tin-Hungh waac daaih longc ei jienv zoux, cingx haih hingh jiex zuqc seix nyei jauv yiem mbuo nyei maengc oc. Mv maaih Tin-Hungh waac nor, yie maaih m'zing daaih hnangv mbuo maaih m'zing nor oc. Maaih haaix nyungc dongh mbuo zuqc seix, yie zuqc seix fih hnangv aqv. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc liepc ziangx mbuo nyei m'zing, kungx mangc dongh horpc nyei jauv. Se gorngv hnangv nor nor, mv benx nyei sic mbuo simv nqoi nor, naaic Tin-Hungh nyei waac haih tengx mbuo haih simv nqoi zuiz nyei jauv. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, haih dorh Tin-Hungh waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc, cingx daaih haih bun mbuo haih hingh jiex seix hnyouv nyei sic. Kungx sienx hnangv mv ei jienv zoux naaic, mv sienx oc. Naaiv naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. Yiem dieh norm dorngx nor mbuo haiz gorngv gan yie gorngv deix waac liuz sienx Yesu mi'aqv loh nor. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo Ging-Sou njaaux naaic hnangv nor, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac mbuo mv ei naaic, maaih eix leiz gorngv mbuo mv sienx, mbuo hnangv haaix sienx mbuo mv ei? Naaic mv haih nyei. Mbuo hnangv haaix sienx Tin-Hungh mv baac mv ei ninh nyei waac? Mv haih hnangv nor oc. Sienx naaic benx sienx ei, Ging-Sou naaic njaaux taux sienx ei jauv. Kungx sienx hnangv mv ei jienv zoux naaic mv sienx yaac mv lamh longc. Yaagorpc ninh hnangv naaiv gorngv, kungx sienx hnangv mv ei jienv zoux naaic mv lamh longc. Zanc-zanc zuqc zuiz morh linc suei jienv zuiz yiem, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor oc. Sienx Yesu nyei mienh nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, ginv nyei, buangh zuqc nyei, oix zuqc mangc tong taux Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mangc gaax Tin-Hungh waac hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh waac zoux mbuo cih cunx ndorqc. Naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv mienh zoux nyei, mv zeiz gorngv deic-bung nyei fingx, mv zeiz gorngv deic-bung lingc, mv baac Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor gorngv, liuz mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh oc. Weic naaiv mbuo daux gaux, mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh daaih bun mbuo haih ei jienv Tin-Hungh waac, dongh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac ei jienv naaic zoux. Kungx hiuv hnangv, mv ei zoux benx domh sic. Yiem naaiv Ging-Sou nor, mbuo mienh yiem mbuo jiu-baang mbuo haiz jiex naaiv ziex nzunc. Kungx hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, liuz mv ei jienv Tin-Hungh waac zoux benx domh sic domh zuiz oc. Yiem naaiv naaic hnangv nor, yaac Ging-Sou njaaux taux naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo hiuv liuz aqv, mbuo mv ei jienv zoux naaic benx domh zuiz. Mbuo oix zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc hiuv Tin-Hungh nyei za'eix weic tengx mbuo haih hingh jiex zuiz, simv nqoi dongh zuqc seix nyei jauv. Mbuo hiuv zien leiz, mv baac mbuo zuqc ndaam-dorng dongh mbuo hiuv nyei oc, mv baac liuz mbuo mv ei jienv zoux naaic benx yietc nyungc domh hniev sic. Da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang 21 mingh taux 22 oc. Ging-Sou gorngv taux naaic hnangv nor, mbuo muangx longx yiemc Ging-Sou oc. Ninh gorngv, se gorngv ninh mbuo yietc liuz maiv hiuv zoux horpc nyei jauv, se gauh longx hiuv liuz mv baac aengx huin nqaang, huin nqaang guangc jiu bun ninh mbuo wuov diuh cing-nzengc lingc. Naaiv deix waac za'gengh doix naaiv mienh zoux nyei sic. Maaih joux waac gorngv, juv aengx daaux nqaang daaih nyanc lov cuotv nyei ga'naaiv. Aengx maaih joux waac gorngv, tengx dungx nzaaux li sin, dungx aengx mingh guoqv njang. Naaiv mbuo mangc taux oc, naaiv yiem wuov da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang 21 mingh taux 22. Naaiv naaic kungx hiuv hnangv, mv ei jienv zoux benx domh zuiz. Benx domh zuiz yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, ninh gorngv hnangv juv nor, lov liuz aengx nzuonx mingh nyanc. Juv naaic ninh mv lov liuz aengx nzuonx mingh nyanc oc. Ndongc naaiv la'hopv nyei fangx. Mv baac maaih ziex dauh mbuo gorngv mbuo sienx ninh Tin-Hungh oc, Tin-Hungh guangc mbuo zuiz mi'aqv, mbuo aengx nzuonx mingh baamz zuiz. Naaiv naaic hnangv nor, fangx naaic hnangv nor. Ninh gorngv hnangv dungz nor, mbuo nzaaux liuz dungz oc, mbuo mv haih yienc dungz nyei juoqc setv, weic zuqc mbuo ga'nyiec nzaaux liuz ndopv oc, zorqv gu'nyuoz mv yienc nor, ninh daaih laaic duqv ninh dungz oix zuqc mingh guoqv njang. Maaih ziex dauh daaih hnangv dungz nor, zinh ndaangc mbuo yiem wuov njang zorqv cuotv daaih. Mv baac liuz ih zanc naaiv oix zuqc mingh guoqv. Mv baac maaih deix mienh oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv ba'gi yungh nor, zinh ndaangc ninh mbuo gorngv waac-fangx. Maaih dauh ba'gi yungh dorn nor, caux jienv ninh maa hnoi-hnoi mingh nyanc, mingh wuov mbong nyanc miev oc. Mv baac mingh wuov mbong naaic yuoqv gorx, nyutc ziux yuoqv gorx, mv baac buatc dungz naaic bueix jienv wuov dungz njang. Lungh ndorm zanc ninh mbuo mingh wuov mbong nyanc miev, buatc dungz yiem wuov njangx dungz njang, njangx wuov ninh nyei dungz, ziex nyungc nie njangx guoqv jienv nyei ndopv, buatc laangh gorx. Hnoi-hnoi jiex jauv ninh tov ninh maa, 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 tov bun yie bieqc wuov dungz njoh gu'nyuoz mingh caux ninh mbuo njangx daaih wuov deix dungz, caux deix wuom-bamc maah. Liuz guoqv jienv nyei ndopv nor, deix baav yie mingh taux wuov nor, daaih mv zuqc yuoqv, mv baac lorz mv zeiz yie yuoqv haic. Ninh maa gorngv mbuox ninh, Mbuo benx ba'gi yungh mienh. Ba'gi yungh naaic mv guoqv njang nyei mienh. Dungz guoqv njang hnangv, ba'gi yungh mv guoqv. Hnoi-hnoi ninh hnangv naaiv gorngv, hnoi-hnoi, hnoi-hnoi gorngv jienv mingh. Maaih hnoi naaic ninh maa yangh jauv gauh siepv deix ninh oc, ninh gauh donx deix. Buatc ninh maa mingh go deix naaic, mangc daaih ninh maa mv siau, mv haih tengx ninh. Hnoi-hnoi gorngv ninh maa mv muangx ninh, biu bieqc dungz njoh gu'nyuoz mingh. Liuz yiem wuov dungz njoh gu'nyuoz ninh guoqv deix wuom-bamc, guoqv guoqv guoqv, njangx mingh njangx daaih njangx, jaa njangx jaa zietc, jaa njangx jaa zietc, njangx gorngv za'naaic mv haih dongz, bueix jienv wuov zaaix zaux nuqv jienv gu'nguaaic lungh. Liuz wuov nzunc hnoi jaa hitv heuc loh, heuc ninh maa daaih tengx aqv. Mbuo buatc dangh ninh maa daaih, ba'ziouv daaih taux oc, zorqv ba'gi yungh cuotv daaih oc, nie wuom-baamc buangv nzengc ninh nyei ba'gi yungh biei oc, liemh mv haih zoux haaix nyungc, nzaaux mv haih zoux haaix nyungc, tengx guangc ninh biei oc, hnangv nor zoux. Liuz ninh maa gorngv mbuox ninh, mbuo ba'gi yungh mv guoqv njang, meih hiuv duqv zoux haaix nyungc haah? Guoqv jienv naetv jienv naaic mv haih dongz aqv, mbuo mv zeiz hnangv dungz, mbuo nyei biei mv zeiz hnangv dungz nyei biei. Maaih ziex dauh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv meih mbuo benx ba'gi yungh. Yesu zoux ba'gi yungh nyei Ziouv, longx nyei Ziouv dorh meih mbuo. Mv baac hnoi-hnoi mbuo jiex jauv mbuo buatc dungz guoqv njang, mbuo gorngv, aav, guoqv njang naaic haaix jangx longx nyei, yie oix bieqc mingh guoqv maah. Guoqv jienv njang oc, mv maaih ba'ziouv daaih njoux oc, yiem wuov njang zuqc daic oc, weic zuqc mbuo mv haih cuotv mv hnangv dungz nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc jangx jienv naaic. Mv hiuv duqv nyei, mv ei jienv naaic gengh benx domh sic domh zuiz. Yietc liuz maiv hiuv zien leiz se gauh longx, hiuv liuz mv baac mv ei. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv baac se gorngv maiv hiuv, hnangv haaix nor haih ei? Mv hiuv mv haih ei, mv baac se gorngv yietc liuz hiuv duqv nyei mv ei naaic benx domh zuiz. Naaiv jienv gorngv mbuo mienh oix zuqc hiuv liuz cingx haih ginv. Weic naaiv mbuo nyei gong naaic mbuo mbuox mienh oc, mbuox mienh zien leiz liuz mienh haih ginv. M'daaih hnangv yiem naaiv jiu-baang nor, yie mbuox mbuo zien leiz liuz mbuo haih ginv. Ginv ei fai mv ginv ei oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo mv hiuv duqv nor mbuo mv haih ei, mv baac mbuo hiuv liuz mbuo haih ginv ei. Mienh ginv ei oc, ei mv ei naaic ninh mbuo ganh ndaam-dorng. Mv baac se gorngv yie mv njaaux mbuo zien leiz oc, yie zuqc ndaam-dorng weic zuqc joux-joux waac yie gorngv nyei, yie zuqc ndaam-dorng, yie zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv oc, Yaagorpc Sou ninh gorngv. Mv baac yie gorngv liuz mbuo mv ginv ei, mbuo ndaam-dorng. Naaiv jienv mbuo mangc taux mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh, mbuo nyei mouz deic naaic oix zuqc hiuv duqv Ziouv za'eix, liuz hiuv duqv zien leiz, liuz ei jienv Tin-Hungh za'eix. Ninh kuinx naaic hnangv nor, ziangh doix-dangc nyei maengc hnangv nor, hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Ziangh doix-dangc hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz, mbuo ziangh mbuo nyei maengc ei jienv dongh mbuo sienx nyei oc, liuz benx doix-dangc mi'aqv. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv lorqc, mv baac mbuo zoux nyei doix-dekc gorx Tin-Hungh, mv doix-dangc mi'aqv. Naaic mv zeiz ziangh, mv zeiz yiem, mv zeiz yangh puix Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux da'nyeic nyungc, mbuo mangc taux hnangv haaix nor haih yiem puix Tin-Hungh. Mbuo oix yiem puix Tin-Hungh nor, mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. Yiem puix Tin-Hungh nyei eix leiz gorngv weic mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo nyei ziangh maengc oc, oix zuqc doix Ging-Sou njaaux nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei, weic mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo nyei maengc naaic oix zuqc doix Tin-Hungh nyei waac. Mbuo ziangh, mbuo zoux, mbuo yangh, mbuo yiem, doix Ging-Sou, doix Tin-Hungh waac, doix sienx nyei, yangh dongh Yesu yangh nyei jauv, puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Puix Ging-Sou oc, naaiv yangh zaqc nyei jauv naaic eix leiz hnangv nor nyei. Hnangv haaix nor haih yiem puix oc? E^fe^so Sou ninh njaaux jienv mbuo nyei. E^fe^so Sou 4 zaang 2 mingh taux 3 ninh gorngv, oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv longc noic, zoux hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh. Oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Maaih ziex nyungc njaaux taux mbuo biaa nyungc. Maaih biaa nyungc juoqc setv gorngv mbuo hnangv haaix nor yiem puix Tin-Hungh. Njaaux mbuo gorngv hnangv haaix nor yiem puix Tin-Hungh oc. Biaa nyungc naaiv mbuo mangc muonc deix. Da'yietv nyungc ninh gorngv nyiemc ganh zoux faix. Nyiemc ganh zoux faix se yietc nyungc cih cunx ndorqc oc, taux yiem puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yiem nyiemc ganh zoux faix naaic, Janx-Gikc nyei waac naaic maaih i joux waac gapv zunv oc, aiv caux hnamv. Aiv caux hnamv naaic nyiemc ganh zoux faix oc. Naaiv maaih eix leiz naaic, mbuo mienh nyei waac nor maaih eix leiz gorngv hnamv taux ganh se aiv. Hnamv taux mbuo zieqv duqv mbuo se dongh haaix dauh nyei, mbuo zuiz-mienh Tin-Hungh njoux mbuo daaih. Mbuo zuqc zieqv duqv naaic hnangv nor. Liuz mv daan hnangv oc, mv daan hnangv, mv baac mbuo haih hnamv, haih hnamv duqv tong, hnamv duqv gorngv mbuo naaic yie hnangv nor oc, mbuo buatc duqv mbuo yiem Tin-Hungh m'zing nyei naaiv eix leiz hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc oc? Nyiemc ganh zoux faix naaiv yietc nyungc aqc jiex, mbuo buatc taux oc, aqc jiex mbuo baamh mienh. Yiem Lomaa Sou 12 zaang 3 yiemc, Baulo gorngv heuc Lomaa jiu-baang mienh gorngv, maiv dungx hnamv taux ganh, maiv dungx hnamv taux taaih ganh jiex ndaangc horpc zuqc hnamv nyei. Hnamv duqv ganh horpc nyei, nyiemc ganh zoux faix fai ganh naaic hnamv duqv zuqc ganh. Meih mbuo hiuv duqv mbuo haaix dauh nyei? Yie zoux haaix nyungc mbuox mbuo haaix zanc gorngv zinh ndaangc yie maaih yietc yiemc lui-houx zuqv. Zinh ndaangc yie cuotv seix yie wuov, mbuo norm deic-bung naaic kouv nyei deic-bung. Zoux haaix nyungc yie zanc-zanc gorngv mbuox mbuo naaic oc, weic bun yie ganh mv dungx la'kuqv gorngv Tin-Hungh yiem haaix ndau dorh yie daaih. Oc, weic zuqc bun yie zanc-zanc jangx jienv gorngv cuotv liuz Yesu, cuotv liuz ziangh jienv Yesu oc. Yo^han Sou 15 zaang 5 yiemc, cuotv liuz ziangh jienv Yesu, yie zoux mv cuotv haaix nyungc. Cuotv liuz Yesu zoux gong tong taux mbuo nyei maengc, mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc nyei mienh. Cuotv liuz Yesu bun diepv qiex yie tauv, yie zungv maiv qiex tauv. Mbuo haih buatc taux mbuo yiem norm maengc nyei fai? Fai hnangv nor nyei fai oc? Mbuo oix zuqc zieqv duqv ganh. Ih zanc lungh ndiev oc, mbuo buatc mbuo mienh bouh ganh faaux oc, mbuo buatc taaih ganh, ceng ganh, yietc zungv zoux daaih doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc taux zoux zuiz mienh zungv ceng ih zanc, mbuo buatc nyei oc. Zoux zuiz zungv zoux jienv ndau, mbuo zungv mienh zungv ceng taux zuiz jauv, mv nyaiv taux zuiz jauv aqv. Zinh ndaangc mbuo zungv mv hiuv duqv zienh nyei jauv, mbuo zungv nyiev taux zuiz jauv nyei. Ih zanc naaiv zuiz jauv mbuo zungv mv nyiev. Mv baac naaiv mbuo buatc ceng naaic benx da'yietv jiex nyungc ndortv mbuo buatc nyei oc. Yesu ganh zoux nyungc zeiv nyiemc ganh zoux faix oc. Yesu nyei nyungc zeiv naaic hnangv nor, ninh zipv nouh nyei fiem-fingx benx dauh baamh mienh. Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 7 yiemc ninh gorngv, Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc gorngv nyiemc ganh zoux faix. Naaiv benx mbuo nyei cih cunx ndorqc. Yesu doz benx dauh baamh mienh oc. Naaiv corc mv daan gorngv nyiemc faix zoux faix hnangv, mv baac corc aengx tengx ninh sai-gorx mbuo zaux zaux. Maaih haaix nyungc gong mbuo mv haih zoux oc? Maaih haaix nyungc gong aiv gorngv mbuo, mbuo mv haih zoux? So doz benx dauh baamh mienh zungv tengx ninh sai-gorx mbuo jangx duqv Yesu bieqc mingh taux nyanc singx hnaangx, zueiz jienv mienh nyei zaux, yiem jienv mienh nza'hmien, zueiz gorngv maiv haaix dauh oix nyiemc ganh zoux faix nzaaux mienh zaux. Yesu hnangv nor zoux, ndaangc ninh zuqc zorqv mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh zoux nyungc zeiv bun mbuo nyiemc ganh zoux faix. Mbuo maaih nyungc fai oc? Mingh taux ndau mbuo zueiz longx jiex dorngx fai? Mingh taux ndau mbuo gorngv, o, haaix nyungc mbuo duqv da'yietv fai? Mbuo oix hnangv nor fai? Fai gorngv, o, mv benx hnyouv oc. Mienh daanh mv baac Tin-Hungh ceng nor longx haic. Hnangv Baulo gorngv nor fai oc? Ninh nyei mouz deic naaic mv zeiz bun mienh ceng, mv baac bun dongh Tin-Hungh ceng dongh maaih lamh longc nyei. Ninh gorngv baamh mienh ceng naaic maiv lamh longc. Yiem Cong-Mengh Sou ninh gorngv baamh mienh naaic ninh mbuo ceng meih oc, yietc ndunh njuov ninh mbuo zungv daanh meih. Cong-Mengh Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Maaih leiz gorngv mv norm hoc ninh mbuo ceng oc, mv baac maaih ndunh njuov mv bun ninh mbuo nyanc, ninh mbuo zungv haih daanh meih nyei. Baamh mienh nyei za'eix, baamh mienh nyei gorngv nyei waac naaic hnangv nor faaux njiec njiec. Mv baac Tin-Hungh gorngv naaic jienv gorqv. Weic naaiv Yesu gorngv zoux nyungc zeiv ninh gorngv, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh zuqc hnangv nor zoux. Nyiemc ganh zoux faix hnangv nor, Yesu nyiemc ganh zoux faix yiem puix Zaangc Diex, mbuo yaac zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem puix Tin-Hungh. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Nyiemc ganh zoux faix yiem Ziouv nza'hmien gengh aqc gorqv, yiem ceng ganh nyei deic-bung, yiem ceng ganh nyei lungh ndiev. Nyiemc ganh zoux faix naaic gengh aqc haic bun mbuo weic zuqc hnyouv taaih ganh mauv mengh dauh mengh hoc yiem naaiv lungh ndiev naaic benx nyungc duqv mouz laanh mienh oix. Mv baac baamh mienh oc, mangc nyiemc ganh zoux faix mienh naaic mangc mv jiex. M'dauh mienh naaic ninh zoux hnyouv ga'naaiv nyiemc ganh zoux faix oc. Naaic mbuo mienh mangc piex nyei oc, baamh mienh mangc piex nyiemc ganh zoux faix nyei. Mienh gorngv naaic kuei zuqc ninh. Mienh mangc piex ninh. Mbuo ih gitv lungh ndiev, ih jaax lungh ndiev fih hnangv nyei oc, zoux maux gorngv ceng gorngv mengh dauh. Ih gitv lungh ndiev naaic liemh yietc zungv naaiv benx yietc zungv zunc nyei jauv oc, baamh mienh zunc nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh gorngv heuc mbuo nyiemc ganh zoux faix. Naaiv benx da'yietv jiex nyungc gorngv mbuo yiem puix Tin-Hungh. Naaiv mbuo haih yiem seix zaangc haih zoux puix Tin-Hungh nyei fai oc? Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc hnangv nor zoux, nyiemc ganh zoux faix. Yiem wuov yiem seix zaangc naaiv mbuo yiem puix Tin-Hungh naaic, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, liuz mbuo hnangv nor ziangh oc. Corc mbuo hiuv duqv mbuo yietc diemv qiex hnangv mv maaih Tin-Hungh mv bun mbuo, mbuo mv maaih qiex nor, mbuo ziangh ganh nyungc nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc mbuo maaih nyei Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo daaih, mbuo ziangh ganh nyungc nyei, mbuo zoux ganh nyungc nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv mv maaih yietc nyungc mbuo haih dorh jienv caux mbuo mingh, kungx nduqc nyungc mbuo haih dorh jienv mingh caux mbuo fu'jueiv hnangv, mbuo ziangh ganh nyungc nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo haih buatc nyei fai, haih buatc duqv Tin-Hungh horpc hnangv nor nyei fai? Weic mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh oc, mbuo zuqc yiem puix zoux puix Tin-Hungh. Yiem puix oc, yiem puix oc, yiem meih sienx Tin-Hungh daaih taux ih zanc oc, yiem puix Tin-Hungh heuc meih daaih nyei fai? Meih naaic gaax meih ganh oc, yiem puix Tin-Hungh nyei fai? Yie ziangh puix Tin-Hungh nyei fai? Yie zoux nyei nyungc-nyungc naaic puix Tin-Hungh nyei fai? Mv zeiz puix mienh oc, mv baac puix Tin-Hungh nyei fai? Longc jienv naaic norm-norm ziangh maengc mbuo maaih nor, mbuo yiem puix Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Hnangv yie gorngv nor, nzuonx seix naaic mv zuqc mienh gorngv taux haaix nyungc, taux mbuo nyei maengc oc. Nzuonx seix dongh mienh gorngv dongh mbuo ziangh puix Tin-Hungh nyei naaic jaaix jiex bun mbuo. An jienv mbuo, an jienv mbuo benv maaih deix mienh yie buatc gorngv hnamv nyei maa, mv dauh maa naaiv hnamv haic fu'jueiv nor, mbuo gengh hnangv nor nyei fai? Mv dauh auv naaiv gengh hnamv haic ninh nqox, mbuo gengh hnangv nor nyei fai? Mv dauh nqox naaiv hnamv haic ninh hmuangv doic, mbuo gengh hnangv nor nyei fai? Fai mv deix fiev naaiv guaih gorqv-baeqc hnangv. Mbuo ziangh puix naaic doix-diuc, doix-dangc nyei oc, mv zeiz guaih gorngv daaih mv doix-dekc taux mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, gorngv nyei mv deix naaiv zuqc doix-diuc mbuo nyei maengc, mv zeiz doix-dekc taux mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc caux sienx nyei naaic doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yiem puix Tin-Hungh nyei mienh oc, Baulo gorngv longc suonc hnyouv. Da'nyeic nyungc, longc suonc hnyouv oc, longc noic zoux hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh. Ninh gorngv oc, lungh ndiev naaic buangv nzengc nzorng nyei jauv, buangv nzengc hnyouv im nyei jauv, buangv nzengc nzaeng nyei jauv, buangv nzengc qiex jiez nyei jauv zeiz hnangv. Mv baac gorngv heuc longc suonc hnyouv, longc noic, longc hnyouv ndaauv. Mv deix naaiv benx dongh yiem puix Tin-Hungh nyei mienh nyei juoqc setv oc. Laanh caux laanh haih baengh orn nyei yiem weic beu jienv Singx Lingh horpc fim dongh eix nyei hnyouv nor. Naaiv jienv haic bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoux haaix nyungc mbuo hnangv nor zoux weic bun mbuo haih horpc fim dongh eix. Longc suonc hnyouv, longc noic, longc hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh. Ninh gorngv taux mv deix juoqc setv bun mbuo mangc taux nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh. Mv nyungc mienh naaiv, zorqv mbuo mangc cing nyei ninh mbuo maengc oc, mbuo mangc taux ninh mbuo maengc oc, ninh mbuo oix zuqc, Ging-Sou ninh gorngv nyiemc ganh zoux faix. Jiez gorn naaic nyiemc ganh zoux faix oc, liuz se haih suonc hnyouv. Mv zeiz nor mienh zoux dorngc mbuo, mbuo mv nyiemc ganh zoux faix naaic, o, mienh zungv dorngc yie, yie fungc haih gorngv suonc bun ninh mbuo. Yie hnangv nor zoux hnyouv ndaauv, hnangv nor maaih noic bun ninh mbuo? Mv maaih oc. Weic naaiv mbuo buatc maaih sic weic zuqc mbuo mv nyiemc ganh zoux faix. Yiem puix Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, ninh gorngv taux mv daan hnangv, ninh gorngv, mbuo zorngv mbuo dorh taux beiv taux mienh hnangv yie gorngv nor, nor maaih ziex dauh mbuo gorngv, o, buatc mienh yaac gauh waaic yaac maaih, gauh longx yaac maaih, gauh suonc yaac maaih, gauh mv suonc yaac maaih, gauh yiem puix yaac maaih, gauh mv yiem puix yaac maaih. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz heuc mbuo hnangv nor dorh mbuo daaih mingh puix, dorh mingh beiv mienh. Mv baac heuc mbuo dorh daaih dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zoux mbuo cunx ndorqc. Naaiv Baulo gorngv yiem Ko^lin^to Sou, mbuo mv gaamv, Baulo ninh gorngv, yie mbuo maiv gaamv funx yie mbuo caux ceng ganh wuov deix benx yietc horngh mienh, yaac maiv dorh mienh daaih beiv yie mbuo. Ninh mbuo hngongx haic. Ninh mbuo longc ganh zoux cih cunx ndorqc ganh, longc ganh zoux cih cunx ndorqc ganh caux ganh, beiv ganh caux ganh. Baulo ninh gorngv, yie mbuo mv dorh mienh daaih beiv yie mbuo, mv dorh yie mbuo ganh zoux cih cunx ndorqc, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zoux cih cunx ndorqc. Doix-dangc mv doix-dangc nor mbuo mangc aac, Tin-Hungh nyei waac caux mbuo nyei maengc naaic doix-dangc nyei fai? Yiem puix naaic hnangv nor nyei, mv zeiz mienh nyei maengc caux mbuo nyei maengc. Mv deix mienh nyei maengc caux mbuo nyei maengc buatc doix-dangc nyei naaic mv zeiz mbuo nyei cih cunx ndorqc. Mbuo cih cunx ndorqc naaic oix zuqc Tin-Hungh, oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh, ziangh ei jienv Tin-Hungh, zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh. Ei jienv Tin-Hungh waac ziangh mangc gaax mbuo nyei maengc naaic hnangv nor maaih doix-dangc nyei fai? Jienv nyei hnangv nor da'faam nyungc. Yiem puix sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo mangc taux oc, yiem puix Tin-Hungh nyei mienh aeqv, ninh mbuo nyungc zeiv naaic hnangv nor. Bun mbuo mangc taux nyungc zeiv naaic hnangv nor yiem Tin Deic Douh. Yie bun mbuo mangc taux camv dauh nyei nyungc zeiv, yangh puix, yiem puix, ziangh puix, zoux puix nyei mienh nyei maengc naaic hnangv nor. Liuz bun mbuo mangc taux ninh nyungc zeiv. Yiem Tin Deic Douh 5 zaang 22 mingh taux 24 Ging-Sou ninh gorngv Enokv zanc-zanc caux Tin-Hungh jiu tong. Hipv^lu waac gorngv Enokv caux Tin-Hungh yangh. Enokv yangh puix, yiem puix, ziangh puix, zoux puix Tin-Hungh oc. Tin-Hungh dorh ninh mingh mi'aqv. Mbuo buatc Enokv yiem yangh zoux ziangh puix Tin-Hungh, ninh mv zuqc daic, Tin-Hungh dorh ninh mingh mi'aqv. 300 hnyangx nor, Ging-Sou ninh gorngv, ziangh puix Tin-Hungh nyei mienh duqv caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv benx dauh nyungc zeiv bun mbuo mangc taux hnangv nor. Mbuo mangc naaiv Tin Deic Douh 5 zaang, mbuo doqc gauh muonc deix taux ninh maengc. Da'nyeic nyungc nyungc zeiv oc, yiem wuov Tin Deic Douh 6 zaang 9 yiemc, Noyaa. Noyaa haaix zanc gan longx Tin-Hungh? Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv, Noyaa ninh ziangh, ninh zoux, ninh yangh, ninh yiem, ninh gan oc. Noyaa haaix zanc gan longx Tin-Hungh? Janx nyei waac gorngv oc, ninh caux Tin-Hungh yangh fai ninh yiem puix Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh mbuox ninh zoux nyei hnamv zaaic gorngv, mv duih jiex mbiungc, lungh ndiev mv duih jiex mbiungc, mv baac yie oix meih gomv norm nzangv yiem wuov mbong gu'nguaaic, njoux mbuo hmuangv doic, bun yie meih 120 hnyangx hnangv nor zoux. Mbuox mienh oc, mv maaih haaix dauh sienx, mv baac ninh nyei fu'jueiv caux ninh nyaam caux ninh auv sienx nyei, njoux duqv deix mienh cuotv oc. Ging-Sou ninh gorngv Noyaa haaix zanc yaac gan longx Tin-Hungh, weic zuqc ninh yangh, ninh yiem, ninh ziangh, ninh puix Tin-Hungh oc. Njoux ninh nyei hmuangv doic caux jienv ninh zoux nyei sic naaic hnamv zaaic oc, mienh ki, mienh hoic. Ninh mbuo gorngv yiem wuov gitv lungh ndiev mienh nyanc orv hopv diuv njien-youh yiem oc, liemh zeih duih mbiungc taux daaih wuov zanc norm cong naaic mv gaengh duih jiex mbiungc oc. Liuz duih mbiungc taux daaih liuz wuov nzunc hnoi yiemx nzengc mienh daic nzengc lungh ndiev weic zuqc ninh mbuo zoux orqv nyei sic. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo buatc taux naaiv mv daan dongh deix mienh hnangv douc waac nyei mienh, yiem loz-ngaengc waac, ninh mbuo ziangh, ninh mbuo zoux puix Tin-Hungh nyei mienh, ziangh jienv Tin-Hungh oc. Ninh mbuo, Tin-Hungh heuc ninh mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux, zoux nyei ninh mbuo doix-dekc taux yietc zungv deic-bung oc. Mbuo buatc deic-bung mienh waaic jienv mingh, zoux waaic jienv mingh, Tin-Hungh heuc douc waac mienh daaih douc Tin-Hungh waac mbuox ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, hnamv zaaic Tin-Hungh gorngv, yie heuc mbuo douc waac mienh, mv baac mbuo gorngv mv maaih dauh muangx ninh mbuo. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, leih Tin-Hungh gong, ziangh norm deic-bung zoux waaic, mv baac Tin-Hungh paaiv douc waac mienh mingh mbuox ninh mbuo. Mv baac Tin-Hungh mbuox douc waac mienh gorngv, yie bun meih mingh mbuox ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mv kangv muangx meih, yaac mv maaih dauh muangx meih. Mv baac meih zuqc ziepc zuoqv nyei douc waac, weic zuqc bun ninh mbuo hiuv duqv daaih ninh mbuo ganh ndaam-dorng ninh mbuo zoux nyei sic. Sorng mbuo mangc oc, zuiz nyei jaax-zinh oc, zoux nouh ziex hnyangx, ziex hnyangx, ziex hnyangx. Nzunc baav 70 hnyangx zoux nouh nyei oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv nor bun taux. Naaiv bun mbuo mangc taux hnangv nor nyei. Mv daan naaiv mbuo buatc hnangv, mbuo buatc taux I^saa^yaa oc, ninh douc waac maaih haaix dauh sienx nyei fai? Ye^le^mi oc, douc waac oc, ninh mbuo nzorng ga'naaiv ninh, dorh ninh hoic, dorh ninh zeix ziex nyungc oc, deic-bung mienh, zoux hlo mienh, jien fouv mienh, ninh mbuo ganh fingx mienh, mv muangx ninh oc. Mv baac Tin-Hungh gorngv, yie paaiv meih mingh douc waac, bun meih ziepc zuoqv nyei douc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei, yangh puix yiem puix naaic, mv zeiz gorngv deic-bung mienh, mv zeiz gorngv mienh camv zoux, mv baac mbuo zoux ei jienv Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei. Yesu nyei sai-gorx, mbuo mangc gaax Yesu sai-gorx zoux nyungc zeiv. Ninh mbuo caux Yesu yangh, ninh mbuo ziangh puix Tin-Hungh. Mbuo buatc ninh mbuo daic weic Tin-Hungh. Naaiv mouz laanh mienh ninh mbuo siev ninh mbuo nyei maengc weic ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Zengc Yo^han oc, fiev Laauc Yaangh Sou gox daic, Wuov deix yietc zungv oc zuqc mienh hoic ninh mbuo nyei maengc. Yangh puix, yiem puix, ziangh puix naaic hnangv nor nyei. Weic Tin-Hungh oc, naaiv jienv mbuo mangc, zinh ndaangc mbuo buatc cing nyei oc, zinh ndaangc nyei jiu-baang, ninh mbuo ziangh, ninh mbuo zoux, ninh mbuo yiem, ninh mbuo yangh puix Tin-Hungh. Mbuo haih ginv zuotc naaiv nyungc jiu-baang, mbuo buatc taux jiu-baang, mbuo buatc taux yiem wuov Ging-Sou nyei jiu-baang maaih ziex norm jiu-baang, mbuo buatc taux ninh mbuo gengh gan longx Tin-Hungh. Yiem naaiv Ging-Sou maaih camv nyei ginv ei, ginv ziangh, mv baac maaih camv nyei ginv ei, ginv ziangh, ginv yiem puix. Mbuo haih fih hnangv nyei, ih jaax hnoi ih ginv lungh ndiev ih hnoi yaac fih hnangv nyei, mbuo haih hnangv nor. Ih jaax hnoi mbuo haih buatc oc, haih buatc duqv Ging-Sou mengh gorx cing gorx liuz mbuo haih ginv ei jienv Tin-Hungh waac benx yiem puix, benx yangh puix, benx ziangh puix, benx zoux puix. Jangx jienv oc, yiem puix naaic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh waac hnangv naaiv gorngv mbuo nyei maengc ziangh ei jienv naaic benx doix-dangc nyei maengc naaic yiem puix Tin-Hungh. Mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz mbuo zoux ei jienv, fai mbuo hiuv duqv nyei mbuo mv yiem puix, mv ziangh puix, mv yangh puix, mv ei puix Tin-Hungh waac. Mbuo nyei maengc ni oc, yie naaic gaax mbuo oc, mbuo oix ginv yiem fai yangh, ziangh fai zoux puix Tin-Hungh nyei fai? Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei fai? Mbuo oix ziangh doix-diuc dongh mbuo sienx nyei fai? Ziangh doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Fai gorngv ziangh ei jienv Ging-Sou nyei waac nyei fai? Yiem mbuo jiu-baang hnangv yie gorngv nor, nduqc nyungc yie mbuox mbuo zoux Ging-Sou nyei waac, yie gorngv zunh taux kuv fienx. Mbuo nyei gong oc, mbuo ginv. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih haih ginv oc, mv zeiz hnangv saeng-kuv nor mv haih ginv. Nduqc nyungc mbuo caux Tin-Hungh naaic, mbuo maaih Tin-Hungh fangx zeiv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic, caux saeng-kuv mv fih hnangv naaic, mbuo maaih Tin-Hungh fangx zeiv, mbuo haih ginv. Meih mbuo haih ginv muangx Tin-Hungh fai mv muangx, haih ei fai mv ei. Mbuo oix zuqc doqc, oix zuqc hoqc Ziouv nyei waac, bun Ziouv, mbuo haih hiuv duqv Ziouv waac daaih liuz, mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac ziangx zoux oc. Se gorngv mbuo za'gengh oix ziangh weic Tin-Hungh, oix yangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, oix yangh, mv daan gorngv oix yangh, oix ziangh puix Tin-Hungh, mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh nyei mbuox, oix bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo oix zuqc hoqc, oix zuqc hiuv, oix zuqc hnamv, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaic yiem puix Tin-Hungh nyei mienh, yiem naaiv E^fe^so Sou naaic ninh gorngv oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv. Yiem mbuo maengc nor mbuo buatc oc, Apc^laa^ham oc, Tin-Hungh laengz waac bun ninh oc, zeiz hnangv, laengz waac bun ninh zuov ziex laaic lauh oix zuqc suonc nyei zuov Tin-Hungh nyei laengz nyei waac. Mbuo mangc taux ziex dauh mienh mv daan hnangv, mbuo mangc yiem loz-ngaengc waac Mose oc, mbuo buatc taux ninh nyei maengc ninh hnangv nor. Ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv Mose oc, weic zuqc ninh maaih sienx fim, ninh sienx Tin-Hungh. Mv gunv gorngv yiem hungh dinc zungv zuqc njien-youh, mv baac ninh laengz gan I^saa^laa^en nyei mienh, laengz gan Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mv oix duqv caamx baav njien-youh nyei sic. Mbuo doqc Hipv^lu Sou 11 zaang mbuo mengh gorqv, mv zaang Ging-Sou naaiv mbuo mouz laanh mienh mbuo oix zuotc doqc yangh puix, yiem puix, ziangh puix, zoux puix mienh, mouz laanh mienh oix zuqc doqc mv zaang Ging-Sou. Weic zuqc mv deix mienh yiem naaiv, naaiv sienx fim nyei mienh aqv, ninh mbuo yangh, ninh mbuo ziangh, ninh mbuo zoux, ninh mbuo ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Oix zuqc ninh mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux nyei mienh oc. Mbuo buatc baamh gen caux baamh mienh doix-dekc taux nyei juoqc setv oc, taux Tin-Hungh juoqc setv. Baamh gen caux baamh mienh naaic, ninh mbuo mv oix nyiemc ganh zoux faix, ninh mbuo ceng. Ninh mbuo mv oix nyiemc oc, suonc zingh suonc eix. Ninh mbuo mv deix jauv nor, mbuo buatc nyungc-nyungc Tin-Hungh njaaux taux hnangv nor, doix-dekc taux baamh mienh nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv maaih orn-lorqc mienh naaic hnangv naaiv hnangv naaiv. Baamh gen gorngv maaih orn-lorqc mienh hnangv nor fai? Mbuo doqc Matv^tai Sou da'hmz zaang naaic hnangv nor fai oc? Maaih orn-lorqc mienh ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh, ganh hnyouv mun taux zuiz, mv nyungc mienh maaih orn-lorqc. Mbuo buatc maaih orn-lorqc nyei fai? Baamh gen gorngv oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei, cuotv liuz Tin-Hungh zoux gong oc, zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, aqc duqv bun mbuo gengh haih hnangv nor ziangh. Weic naaiv mbuo gengh zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc. Cuotv liuz Singx Lingh ceix fuqv bun mbuo, cuotv liuz Singx Lingh nyei qaqv zoux gong bun mbuo, mbuo mv haih yiem, mbuo mv haih ziangh, mbuo mv haih zoux puix Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv nyungc hnyouv naaic kungx Tin-Hungh ganh hnangv bun mbuo oc. Bun mbuo maaih nyungc hnyouv nyei, oix ziangh puix Tin-Hungh, oix yangh puix Tin-Hungh, oix yiem puix Tin-Hungh, oix zoux puix Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh nyei hnyouv hnangv. Mv zeiz nor mbuo oix ziangh yiem naaiv baamh gen, mbuo oix hnangv butv-zoih mienh nor ziangh, zuqv ciouh zuqv dunc nyei yiem naaiv baamh gen, mv baac nzuonx seix nyei ziangh hoc mbuo oix hnangv Laa^saa^latv, jiem nyei mienh mingh tin-dorngh. Mv baac mbuo buatc oc, zuqv ciouh zuqv dunc nyei mv sienx kaux Tin-Hungh, ndortv deic nyuoqc. Mv baac Laa^saa^latv oc, zuqc kouv yiem ninh maengc, mv baac ninh sienx kaux Tin-Hungh oc, sin huv. Naaiv mbuo buatc i dauh mienh maengc ganh nyungc gorngv fungc oc, sin huv juv zungv mangc mv jiex ninh, mbiec ninh sin. Mv baac weic zuqc ninh sienx kaux Tin-Hungh oc, ninh daic duqv caux Tin-Hungh yiem. Yiem wuov Apc^laa^ham oc, ninh gorngv yiem orn-lorqc nyei huingx. Naaiv eix leiz bun mbuo mangc taux nyei, maaih mienh camv gorngv oix ziangh hnangv butv-zoih mienh mv baac daic hnangv mienh jiem mienh. Mv baac daic nyei ziangh hoc mbuo mv haih hnangv nor ginv. Mv baac mv maaih haaix dauh oix ziangh hnangv mienh jiem mienh nor. Mv baac ninh mbuo oix ziangh hnangv butv-zoih mienh yiem ninh mbuo maengc. Mbuo haih ginv nyei. Naaiv naaic hnangv nor, yiem mbuo maengc haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix bun mbuo. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc yiem puix, doix-dangc nyei. Maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo ziangh nyei maengc oix zuqc fih hnangv. Mbuo ziangh nyei maengc, mbuo zoux nyei, mbuo ziangh nyei, mbuo yangh nyei, mbuo yiem nyei, oix zuqc fih hnangv Ging-Sou. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei, zorqv mbuo hoqc buo norm buoqc zaangc mbuo jangx duqv haaix nyungc mv baac mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie ziangh nyei maengc, yie zoux, yie ziangh nyei, yie yangh, yie yiem nyei naaic, fih hnangv Ging-Sou nyei fai, dongh yie hiuv nyei fai? Fai yie zoux naaic doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac? Liuz wuov nzunc ndaangc mbuo hiuv duqv naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac, liuz mbuo zuqc hnangv nor ziangh ei jienv Tin-Hungh waac. Mv dungx gorngv hiuv liuz mv ei oc. Hiuv liuz mv ei benx domh zuiz oc. Ging-Sou ninh gorngv, mv hiuv duqv nyei zungv corc ganh nyungc deix. Hiuv liuz mv ei benx domh zuiz hniev gorx. Mbuo haaix nor gorngv mbuox Tin-Hungh, Ziouv aac, yie hiuv duqv meih waac lorqc, mv baac yie ganh ginv ei oc. Mbuo haih hnangv nor gorngv nyei fai oc? Jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo ziangh mbuo nyei maengc, zoux yiem mbuo nyei sic, yangh nyei jauv, yiem nyei maengc doix-diuc Tin-Hungh oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh, Zaangc Diex. Nzutv zunv gorngv naaic yietc joux waac hnangv. Yie mbuo zuqc hoqc Ziouv nyei waac, hiuv Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, bun yie mbuo nyei maengc caux Ziouv nyei waac doix-diuc. Naaiv naaic hnangv nor, yiem puix yangh puix, ziangh puix zoux puix nyei maengc naaic hnangv nor. Mv baac ndaangc naaic hnangv nor, Zaangc Diex, yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei waac. Maaih camv nyei ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, haiz Ziouv nyei waac nyei, ninh mbuo ginv mv ziangh ei, mv ziangh puix yaac maaih. Mv baac se gorngv yie mbuo mv hiuv duqv, yie mbuo gengh mv haih ziangh, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo mouz laanh mienh, bun yie mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, dorh Ziouv nyei waac daaih zanx jienv mbuo nyei hnyouv. Hnangv Baulo gorngv nor, zuqc dorh Ziouv waac daaih zaangh buangv yie mbuo nyei hnyouv. Haaix zanc yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, yie mbuo haih dorh jangx taux Ziouv nyei waac, haih dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, sienx fim naaic hnangv nor, sienx fim hiuv duqv Ziouv nyei waac, ziangh ei jienv Ziouv nyei waac naaic hnangv nor hnangv. Mv zeiz gengh aqc. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac. Lengc jeiv Ziouv ken jiu-baang mienh muoz nzuonx daaih. Naaiv mv zeiz za'bouc. Lengc jeiv Ziouv bun ninh mbuo haiz taux norm hoc-dauh, bun ninh mbuo zaah gaax ninh mbuo nyei maengc. Mv hiuv gorngv ninh mbuo gox lunx duqv mbu'ziex hnyangx baac, ninh mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic, mv baac ih hnoi ninh mbuo maaih qangx nyei, ninh mbuo haih hnamv taux, naaic gaax ninh mbuo ganh, yie yangh, yie yiem, yie ziangh, yie zoux puix sienx Tin-Hungh mienh nyei fai? Puix Ziouv nyei fai? Doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Doix-diuc dongh yie sienx nyei fai? Zaangc Diex, yie mbuo kungx sienx mv ei jienv zoux fai maaih lamh longc. Yie mbuo mv zeiz gorngv hiuv duqv taux, mv baac yie mbuo sienx Ziouv, sienx ei jienv Ziouv, ei jienv Ging-Sou nyei mienh. Yie mbuo gengh zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux oc, Zaangc Diex. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, mingh zuqc mietc nyei gaengh se jaax. Mienh camv yangh kuh yangh nyei jauv, hepc nyei jauv gengh aqc duqv yangh. Lorz buatc nyei mienh za'gengh zoux, yie mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Heuc Yesu, Ziouv aac, Ziouv aac, maaih zengc dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc hnangv. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Hiuv nyei fai maiv dungx nduov gaax, da'faanh zoux maaih luonx horngh sic, maaih miuc-fangx hienx auv hienx nqox, maaih sin mingh dongh seng hienx mienh, luoqc mienh caux hopv diuh win mienh, mangc gaax naaiv dorngx baaix miuc-fangx, gorngv doqc mienh zoux zaanv nyei mienh, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc hnangv. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Zinh ndaangc maiv gaengh sienx zoux waaic, ih zanc kaux Yesu Giduc, Singx Lingh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, mbuo bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv nor gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.